Bisan na baga nagkikiang kita. Charot! Ay, dan aton dara nga bugas. Ay, da tiya kalipay, oh. Ano ka? Oh. Mamay ka la. Mapapausa to nira. It aton pasahe dan itag singko la. Katapos nakapalit kita hin mga sugad hito. Talaga, gin-aano kita, kuan ita, tani, itong kanilag. Miracle it tawag ito. Miracle Herbal Katol. Oh, yo. Oh, balita ko kanina, may-ada nagpaambit hin blessing. Di siyempre, unahon naton anay gihapon it aton mga minahas kinabuhi. Kakapot ito na, sugad man. Bagan kumba man, baga sugad ba ito man? Para diri sasabtan. Baga la kita it nagduduhulay. Ha? Oy, good morning, Day. Mauli ka na? Ngayon ito pag-uli? Tolosa. Aw, Tolosa ka? Yeah. Ah, okay, very good. Hinay-hinay la kita, ha? Malibre la kita, yana, malibre. Thank you. Oo. Share the blessing. So, damo nga salamat, ano, han nagpa-update kanina. Again, baga, diri kita na-expect liwat nga may-ada naton. Ha? Ay kita, dako na iton ha akon nga kuan, hiton gintatapuran. Bisan it ak nawong diri tapuran. So, ha pagkayana, adi na kita ha merkado. Ginpasakay naton kanina an usa nga estudyante, baga ginlibre ta, share pa, share your blessing. So, may ako na gihapon nga gusto ko palitan liwat. Hi, nakakuan naman kita ngadto ha balay, ano. Mabutong liwat kita, mabutong liwat kita. Palitan ta nga daan hi, an aton na Mother Earth. Mapalit kita hin bugas. Oo. Dad-on ta, ambot ko na makasaka kinin ngadto, makabitbit ak ngadto. Ini daw, ini ano. Nasiring la ito niya nga, yana, kay kamo pala pasaheros. Tag-singko la an pasahe. Dako pa, dako to niya nga pakiana. Kung kay ano, nakakapalit kita hin bugas. Nga iton aton pasaheros, iton sukli. Aw, iton pasahe, tag-singko. Tag-singko la. Ano? Damo ko ito napapausa. Ipapausa, di ak napapausa iton liwat kay atot na kuan, ha igbaw. Oo. Bisan na baga nagkikiang kita. Charot! Ay, dan aton dara nga bugas. Char. Ito nga gadlayan sako. Nga may-ada naton baga sinisiring, ah. Sura-sura. Nga dito Jordan River. Parunta ani. Dito. Pamanti ba nga mag-vlogger, amo ton hira. Untali may mga side effect. O, may mga sound effect. Untali baga nahihirapan. Man, amo hindi, amo tak nanay. Man. Ay, tiya kalipay, oh. Ano ka? Oh, kapot-kapot ta di nga kuan. Nasura. Usura ito nga utan. Mapapausa to nira. Nasa kalati ko ni Mark. Eh, Kuya Anton, namin, kami nga nako. Dali, kasi mama nga natulog. Salamat, salamat. Mamay ka la. Mapapausa to nira. It aton pasahe dan itag singko la. It ano? It inwaw. Katapos nakapalit kita hin mga sugad hito. Mga miracle it tinatawag ito. Talaga, gin-aano ito, kuan ito, tani, itong kanilag. Miracle it tawag ito. Miracle Herbal Katol. Oh, yo. Oh, diri, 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 diri. Diri, diri katultot gin. Kuan, inin, ano, miracle healing, ah. Healing. Oh, balita ko kanina, may-ada nagpaambit hin blessing. Di, siyempre, baga, at least it sugad. Unahon naton anay gihapon it aton mga minahas kinabuhi. Siyempre. Pero gid tak iring aton. Ano ba, di ba, pasti lang tak pagpinasalamat. Ay, gid, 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 gid. Hinampuon, Ginoo ko, Lord. Today is, ano, March 7. March 7. Buwas ta inin mapupusit aga. Ano? Ini, mga istoryahon. Ini na, amo iton, may-ada nagpaambit. Nagpaambit hira, ako liwat, sumugot la ako without any expectation. Kaya kung dako na iton nga dungog, kay gintatapuran ako hiton mga nagpapaambit hit ira grasya. Kay usa la akong instrumento. Oo. Nga diri kita ma-expect nga ano. Yes, Lord, God bless. So, without knowing, char, gindulhan ako. So, nadulhan kita. So, natakiring ato, no. Nakapalit kita hin bugas-bugas. May-ada ka pa man gas ka kuno pala ito. Oo, medicine, 1 year, 1 year. Usa pa nito ka. Bulan. Natag 6 months, ano? Saan man kita mag-ihaw hin pato? Ay, nag-ano pala. Murag kay para ulit yung pagkuan. Ano? Pampato? Oo, pampato. Minsan pala ito. Basta, hala, pag-ihaw para yan, pagpakuan. Nasa nga ni, ano, pira man, Pastor, it usa. Ano, ay, pagkanoon, hala, ig-ihaw ito, ito. Ay, ig-ihaw ako. Oo. Tala na eh. Good night, sweet dreams. Bless you din. Hallelujah. Okay. Bye-bye. Salamat ha iyo. Salamat, salamat. Goods, goods. Bless you. Ah, may dito na nga item, goods item. Bagat, bagat very, very kuan. Nahinay la Tonyo. Bangin kagap dinhi magpabaptismal. Nagpabaptismal na dida hi nanay. Nakaduha na kuno. Talo, nag-ungad didto. O, dit. Ano ka? Ha? Okay ka la? Natangdo. Okay ka la? Bangin kuhaon. Oh, adi. Karawata. Dapat na pagkakapot ito na, sugad man. Bagan kumba man, baga sugad ba ito man? Oro diri sasabtan. Baga la kita nagduduhulay. Ha? Nay? Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo. Tala, Nay, makadi ako. Sige. Okay, bye. God bless you. Pareha pa yan. Basta buotan. Diri pwede mag, may-ada. Diri lot kita pwede magbinuotan permi. Kay bangin kita kuhaon ni Lord. Dapat baga. Ha? Turo baya salog, amo nga nag-iingka. Waray pa, niyan pa adto. Uy, adi man in black. Uy, magisangkayon lugod adi. Whitey, agi daw, taktiil. Gintamakan na naktiil. Buotan lugod adto. Oo. Aw, ta adto. Mga buotan lugod, ano? Mga breed lugod ito.